ntombi ekhaya Thiglamvele lo unyaka phambi kwenu. Phansi kotata Bishop SCNH. Dilapha tata ngizongqina amandla kaThixo. Ndizothi jongani apha ku. Ndizonika ithemba kwaba mhlambi baphila le meko ndake ndayiphila. Uyandibona naxa ndinyathela ndikulowo undomelezayo. The confidence I have intoba yazazi intoba ndisuka phi noThixo wami. Ndilapha ke tata ngale mina namhlanje ndizonika ithemba kula magidi athi ngafana ubomi sebuphelile. Kukho abakwecana ngoku ndime kule ndawo ngoba bathi ngafana intoba bayandazi. Yayimeko yam bayayazi. Kanti abayazi bale meko ndikuyo mhlawumbi bakuyo qha bona bonqina abanye abantu. Ndize kuwe ke Mgido yazi intoba ngokulapha nje namhlanje kungenxa yantoni na. Uthe xa uqala uvula ukuthetha wathi endikrwece behlele ecam kwam wafika ndijulile engayazi. Uthi noba warechwa ngutata okuzalayo wandixhukumisa tata umfundisi. Ingxaki yethu intoba silibala ngabantu intoba bazawuthini nangathi. Bathi abantu xa bekubona uhamba uthetha bengayazi imeko osuke kuyo ngoba imbandezelo esisuka kuzo zisitshintsha ukuthi. Ndingomnye ke warechwa ngutata for 3 days. Kanti ngexesha ndirepha ngalo lixesha athwala ngalo andifuna usizelwa apha. Ndizonika wena ungenathemba. Wena uthi xa bekubona la magida acinga fanele intoba awuyonto. Kanti uThixo unecebo. Ndandina-9 years tata ndisandosolekelwa ngumama. Mama lo wabulawa ngutata phambi kwam. Naye ayithotha ukuthi umama uyagodola. Kanti umama kudala esisidubu ndaqatha imbawu landisithi ndiyamgqatha uba ndiyamfudumeza. Kanti ndibulala isidubu sikamama okokugqibela. Ndifuna uthi kuwe lo ntombi ekhaya Thiglamvele neke nambona etrenda nakulo Facebook ngenxa yabantu endihamba nabo kule ndlela. But namhlanje ndizothi kuni nalowo wayenze loo nto ndiselapha ngokuThixo kude kwalapha enapha. Ndizothi kuwe abantu belilizwe bazokwenzela nto. Ndizothi kuwe Mgilda noba yeyiphi imeko 2015 nditshelwa yindlu ndisecaweni kula mhlaba seWestern Reef. Uthi utata ongenayo athi lo sisi ulubele ukucula kule cawe iyatshintsha yakhe. Ndathi xa ndafika kubekwe zanto zibhaliweyo phaa kuthiwa is danger ndifundanga ke. Ndathi ndisawungena wavakala iculo xa tata ubethusile esithi bonke abathembela kuye abasayi kudaniswa naphakathi. Ndathi xa ndishukumisa ibhagla yendlu yam yashukuma yonke wangena umlilo nakwemakhelwane bekhona behlekisa ndithiwa bandihamba nabo. Kodwa ndizethi kuwe today ndaphuma kulo mlilo ndiqadaza nje. Ndisuke apha e-Eastern Cape apha ekhaya kulomama kulapha eTumakala. Kulaa mrepho wam ndikhule xa kuthiwa uyaqalisa utestwa for HIV from 1996 till today. Today I'm living in 29 years, HIV and AIDS. Look at me. Andisifake ndini ndiklini indalo ndihle indalo kodwa into ndayibeka loo mnene uThixo imeko andinike kuyo. Nalapha kukho abathi xa bendibona bathi noba sendithetha ndibanika ukuphila bandilande ngepast yam. Ndiyahamba ke mna ke ndibheka phambili. Noba ungutata ohamba ngemeko enjani, I'm not going to hide my status. I am who I am ngenxa yobaba lokaThixo. Kodwa kulo HIV and AIDS zange ndagula. Ndinomntana una-20 years ndinomzukulwana, they are negative. Ndizothi kuwena mntu HIV usifihla usoyika abantu uba bazawuthini ngawo. Abanye bayabhubha ngenxa yoba boyika abantu. Ndingulothiki laa ntombi ekhaya mhle unje nale HIV nzima uThixo neento enzela zona. Tule
Tata uMongameli, ndihleli phaa ngemva igama lam ndinguNompumelelo, ifani yam ndinguNgindana, isiduko sam ndinguMamJwara.